ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا، أما بعد. Alhamdulillah, kita memuji dan menyanjung Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita semuanya, terutama nikmat yang paling besar, ede du nikmat Islam. Kita patut mensyukurinya. Dan tujuan kita mensyukuri nikmat Islam agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan tambahan hidayah kepada kita. Kemudian tujuan kita memuji Allah yang kedua adalah untuk menampakkan sifat kesempurnaan bagi Allah. Jadi, hanya ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala ma ncewi sempurna. Makanya, kurang lebih 17 kali dalam sholat lima waktu, kita memuji Allah. Karena memang Allah pantas untuk dipuji. Adapun selanjutnya, yang ingin la mada sampaikan di ita doho kaso, ede du mengenai amalan-amalan yang menyebabkan seseorang selamat dari kekekalan dalam api neraka. Amalan tersebut tentunya dibangun di atas tauhid. Dibangun di atas mengesakan Allah dalam ibadah. Dan kajian kita ini untuk melengkapi materi yang kita akan kaji, insya Allah mada akan sampaikan juga cerita kehidupan salah seorang nabi, yang mana kehidupannya itulah yang akan kita usahakan untuk ditiru. Kita berusaha untuk mencontohi nabi tersebut. Di loa kai ta selamat dari afi naraka. Contoh de Nabi Ibrahim alaihissalam. Nggahi ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, wa lam yaku minal musyrikin." Ntoin de Nabi Ibrahim itu adalah seorang umat. Maksud umat yang disebutkan oleh Allah di sini ede du suri tauladan dalam kebaikan. Contoh ma taho re ede du batu Nabi Ibrahim. Bune contoh ma taho di batu ndai Nabi Ibrahim? Pertama, tana'o wa'upu ilmu agama, di loa kaim tei dou makalai. Itu yang dimaksud dengan kana ummatan. Allah Subhanahu wa Ta'ala mensifati Nabi Ibrahim dengan umat, padahal dia seorang diri. Kese-kese mpa wekina, wati tiwara dou di labo laona. Pala ngge'e nggahi ba Ruma ka, Ibrahim itu adalah umat. Maksudnya pemimpin tertinggi dalam kebaikan. Na bade wa'u ilmu agama, ede ampo na tei dou ma kalai. Wati turu nuntuna. Wara si dou ma kaloa-loa weki ilmu agama, watipu pernan tana'o au ra nuntuna, maka sia lain contoh yang taho, ma taho. Sedangkan Nabi Ibrahim, dialah contoh terbaik kita, di mana dia menjadi ummah. Sakali wali, ede du dou-dou ma bade ilmu agama, kemudian ilmu ra bade de teina dou ma kalai. Itu arti daripada ummah, batu ra ba dou kebaikan de. Itu poin pertama. Poin kedua kata Allah, qanitan. Qanitan yaitu dia mengerjakan kebaikan-kebaikan meskipun berat. Kone na tani rawi ma taho re ngge'e karawi ba Nabi Ibrahim ka. Itu arti daripada qanitan. Selalu mengerjakan kebaikan. Selalu taat na aka ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaupun tani na di karawi de. Be ku contona? Contona Nabi Ibrahim alaihissalam pernah nifina, ade nifi kaina sambelen anan la Ismail. Dan nifi para nabi adalah wahyu. Laina nifi ndai ke, nifi ndai ake ore karenda ke buntu kadang. Ya. Nifi para nabi ka disebut sebagai wahyu. Makanya Nabi Ibrahim menyampaikan kepada anaknya, "Ya bunayya, inni ara fil manam anni adzbahuka fanzur madza tara." Qala, "Ya abati if'al ma tu'mar, satajiduni insyaallahu minas sabirin." Nggahi Nabi Ibrahim aka Nabi Ismail. Ndake ku anae, aka sangadin ku wa'ura nifi nahu ke, eda ku sambele ku wa'u nggomi. Bune pendapat nggomi ana? Au nggahi Nabi Ismail, wahai ayahku, silakan karawi au ra kau kai ba Ruma. Insya Allah, ita akan mendapatkan mada aina ma kento pea sa sebagai golongan dou-dou bersabar. Nah, dengan kejadian itu, Ibrahim alaihissalam disifati oleh Allah dengan qanitan. Au ra kau kai ba Ruma kone na tani ngge'e karawina. Ede ku di batu ndai ke dou doho ma wara e. Na tani memang mai ara sigi ke. Au wali mai ara sigi, wa'u si ra eda angi labo pupu jago, ulu pupu jago daripada sigi. Kecuali ese waha doro aka, tiwara masalah na. Tapi kalau mbuip di kompe ra bei ake, ngge'e pu tani na mai ara sigi. Pala dou-dou ma qanitan bune Nabi Ibrahim, kone na tani, ngge'e pu karawina. Makanya Nabi Ibrahim itu disifati dengan apa? Qanitan, selalu taat kepada Allah. Kemudian sifat Nabi Ibrahim yang ketiga, hanifa. Hanif sering sekali ringa ba ndai ya, selalu diterjemahkan dengan lurus, rombo. Tetapi di bade ba ndai ta rombo yang dimaksud di sini ede du wi'i paki ke seluruh ajaran agama makalai ka demi menuju kepada satu ajaran, yaitu ajaran Islam. Mbuis pu ngakumu sara'a agama ka sama, berarti wati pu lu'un dalam kategori hanif. Ede ke da loa kai ndai ke pehe selamat Natal, selamat tahun baru ka. Karena mbuis pu pehem selamat Natal de, berarti wati pu ndadimu hanif, wati pu rombon agamamu. Karena arti rombo di sini ede du meninggalkan seluruh agama yang salah menuju kepada satu agama yang benar. Ede du agama Islam. Jadi yang ketiga, lurus dalam artian yang seperti yang saya sampaikan tadi. Ma kaupa kaina, sifat Nabi Ibrahim, "Walam yaku minal musyrikin." Watipu pernah na karawi syirik. Be ncau ku contoh syirik re, toho ra dore. Lao toho aka diwu ra nanga, lao toho ra dore ese wawo doro, tis londo ura lao sambele mbe'e kaboho ra'a. Itu termasuk toho ra dore. Dan Nabi Ibrahim tidak pernah melakukan itu. Wati pernah ra karawina. Ternyata Nabi Ibrahim alaihissalam dengan upa mbua sifat akande, pertama sifat ilmu, yang kedua ede du selalu menjalankan ketaatan, ma katolu kaina rombo kalampan agama, ma kaupa kaina wati karawin syirik bune ntika toho ra dore akande, maka dengan sebab ede, Nabi Ibrahim lu'un saroga, tidak perlu dihisab, tidak perlu diazab. Tidak dihisab, wati reke wea ba Ruma amal ibadahna, lu'u lalon saroga. Dan cou-cou ma ne'e raka saroga bune ntika Nabi Ibrahim ake, karawi upa mbua akande. Ntau wa'upu ilmu, karawi ra kau kai kone na tani, kemudian rombo kalampan agama, wati mbeko reron, wati batu latan dou doho kafir Kristen ka, ma kaupa kaina ede du wati karawin syirik. Bune ntika toho ra dore akande. Ta cerita wa'u sato'i tentang Nabi Ibrahim. Di loa kita bade, bune si kehidupan beliau ka. Loa kira ta batu ma ndai ta. Bune ku beranina, bune ku sabana, bune ku rakan pertolongan dari ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika dakwah di jalan Allah. Cerita ba Ruma di Al-Quran, di antara surat Al-Anbiya, surat As-Saffat, banyak sekali cerita tentang Nabi Ibrahim. Kita ambil salah satu surat saja. Surat As-Saffat. Allah mengatakan, "Wa inna min syi'atihi la Ibrahim." Sesungguhnya termasuk yang meneruskan dakwah Nabi Nuh adalah Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim kan, na karu'u wea ku au ra tei ba Nabi Nuh to'i de. Karena Rasul ma pertama kali ra utus ba Ruma e, ede du Nabi Nuh. Au sawatip mai Nabi Nuh, watipu wara Rasul, ma wara Nabi mpoa mpa. Watipu wara Rasul. Wontu kai Rasul de, ba gara-gara dou doho mpa'a toho ra dore bune ntika aka dana ra rasa ndai ke. Wontu dou doho ma toho ra dore ede di keturunan Nabi Adam ke-10, ede ampon wontu Nabi Nuh. Begitu Nabi Nuh berdakwah, au nggahi kaumna? De na wa'ura ringu la Nuh nggahina, bala kanta jam karawi nami ake nggahina. Kan wa'ur karawi budaya kai jam dou ma to'i ake nggahina. Ede ku da ne'e wi'i paki kai ba kaum Nabi Nuh ka, dengan alasan ake ke wa'ur tradisi kai ti loa di wi'i. Au nggahi Nabi Nuh, "Ani'budullaha wa ati'un." Nemba mpoa pu Ruma dou doho e. Taat di nahu e nggahi Nabi Nuh. Tiwara ma ne'e batu nggahina. Au ma ndadi? Ma batu Nabi Nuh kurang lebih 80-an orang. Wontu lalo murka ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalondon ura ma leke, kawontun oi dari dana. Edep mai mbere bala seluruh dunia. Indok mai mpona ara Kore, ara kilo mpoa. Seluruh dunia tenggelam pada saat itu. Au tiwara dou ma ne'e kade'e nggahi Nabi Nuh akande. Ndede lip ndai di kampo mporo ke tis kade'e nggahi usta doho ma kanta toho ra dore ka, na mai kai ba bala. Begitu Nabi Nuh sudah memperbaiki orang-orang 80-an tadi, ternyata kaum manusia pun rusak lagi. Sampai utus ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala seorang nabi yang bernama Ibrahim alaihissalam. Setelah sebelumnya ada Nabi Hud, ada Nabi Soleh, dan seterusnya. Datanglah Nabi Ibrahim. Ipi kai terkenal ngaran Nabi Ibrahim ke, karena ore keturunan Nabi Ibrahim ma ndadi nabi. Begitu datang Nabi Ibrahim, pada saat itu Nabi Ibrahim ti ntau na ana. Au nggahi Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika cerita Nabi Ibrahim, "Idz ja'a rabbahu biqalbin salim." Bade mena pu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam mai menghadap na aka Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan membawa hati yang salim, ade ma raso. Bune ku ntika na ade ma raso re, ditafsirkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, ede du hati-hati yang mengetahui la ilaha illallah. Na bade ku arti atau aona daripada kalimat tersebut. Ede ku ampo na raso ade ndai ke. Indo ku na raso ade, ustad doho dei TV ma nangi cowa ncau ka. Ma da pernah bahas la ilaha illallah ka. Ti raso ade na. Dou doho aka kan na wa'ur tawadu. Tau warna duit, na wa'ur bade warna piti si dou doho aka. Ede ku da loa kaina nuntu la ilaha illallah. De ba ntanda ceramah dei TV. Wara pernah bahas tentang la ilaha illallah? Tiwara pernah bahas. Na bahas tentang nikah, na bahas tentang neku, na bahas tentang ede, na bahas tentang ake mpa. Ti berani bahas la ilaha illallah. Dou ti sepuluhan ka ao isi la ilaha illallah, wati pu raso adena. Makanya Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma ketika menafsirkan arti daripada raso ade Nabi Ibrahim ede du, na bade au ra aona kalimat la ilaha illallah. Kemudian kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Idz qala li abihi wa qaumihi madza ta'budun?" Ingatlah ketika Nabi Ibrahim berkata kepada ayahnya dan kepada kaumnya, "Apa yang kalian sembah?" Nggahi Nabi Ibrahim aka di amana ka. Ama Nabi Ibrahim ma ndawi patung re. Au dou ma tua mone Nabi Ibrahim ka, na ndawi patung ku. Ode di landa na akan manusia ka, da loa kai nemba ba dou. Au nggahi Nabi Ibrahim di dou ma tua monen? Wahai amae, wahai dou-dou di kampoe, au poda ma nemba ita doho ke? Aifkan alihatan dunallahi turidun. Apakah ruma-ruma ra ndawi ba rima ita doho ake di nemba menam? Wa'ur ndawi patung re, nemba waliku. Ya. Aifkan alihatan dunallahi turidun. Ake ke ruma cowa ake ke ndawi ba ita doho ke. Ma nemba ruma ma cowa. Fama dhannukum birabbil alamin. Bune-bune ja kananu ba ita doho ma wara e. Au kira-kira di mbei ba ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala di ru'u ba ita doho ke, ma made si dalam keadaan karawim ake. Raho ra pamaho aka selain dari Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama pa labo dou zaman ake, cuman dou zaman ma ntoi ndawi mpa patung. Dou zaman ake kone fu'u haju ku di nemba na. Nemba ku indo ku ruku ra suju mpoa nemba. Au lao raho ma aka dei ka nemba ku ngarana de. Lao toho ra bore ma ka nemba ku ngarana. Ma nemba ra selain dari Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndake wali nggahi dou doho di kampo ke, de tetap raho di Ruma ni usta, walaupun lao toho ra dore, ndede ko nggahina ni. Ndede wali dou ntoi de, tiwara do'on lao nggahi ra eli ndai zaman ake. Lihat bagaimana orang-orang kafir Quraisy berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa." Eh Muhammad, nami wati nembamu patung kaina. Cuman patung ake ke di ma karongga ne'e nami aka Ruma ka. Ndede si ntika nggahi dou doho zaman ake. Fu'u ra haju ra wadu ra oi aka ma karongga ne'e mada doho ke, ndede nggahina. Atau lao raho pamaho aka dou ma made aka rade ka. Au wara kuburan para wali bune si nggahi re. Ya. Kadang rau kuburan ti bae rau nta dei ne. Kombi kuburan dou ma mawu ra, uru kandadin kuburan keramat de. Wara ese aka ka, ese Mbojo ka, la wa'ur nefa mada ngaran. De na rai au ku pembalap liar de sia ntoin e. Wunga SMA ja mada doho e, mbuipu juki sama jan lao mada ntoin. De made lalo sia. De dou doho pembalap liar ain, pembalap liar makalai ke. Na mai raho ncau ku ilmu di sia ma wa'ur made ka. Hade de tupa e. Ndede ku moden manusia zaman ake. Ede yang diingkari ba Nabi Ibrahim ntoin de. Ruku ra rawi ma kandake weki. Au nggahi Nabi Ibrahim, "Fama dhannukum bi rabbil alamin?" De bune ja kananum nggomi doho e. Au di mbei ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala di ru'u nggomi doho pea sa aina ma kento. Ma made wa'as karawi ake. Tentunya Allah akan masukkan kalian ke dalam neraka Jahannam. Ndede maksud Nabi Ibrahim. Au ringa na nggahi Nabi Ibrahim de, na wa'ur kala isi mada manusia di zaman itu. Na'e na awa mpoi di Nabi Ibrahim. Na ne'e ku boe hade Nabi Ibrahim. Tapi apa yang dilakukan Nabi Ibrahim? Fanadhara nadhratan fin nujum. Donga ese ra ba Nabi Ibrahim ke langi. Tio na ntara ese ka. Ode nggahi Nabi Ibrahim, faqala inni saqim. E nahu ke dambe wunga henggeku. Ntoi nde dou doho zaman Nabi Ibrahim ka, wara si dou ma donga langi, terutama ai ma ngadi, na nggahi si nahu wunga supu, berarti supu nde supu yang menular, supu ma loa nggete. Ndede ku di ka'ao ba saroho ntoi nde. Padahal maksud Nabi Ibrahim ke, fa inni saqim, arti nde, na wancuku na'e nawaku eda ruku rawi ita doho ke, ndede maksudna. Coba Nabi Ibrahim ti terus terang. Nggahi Nabi Ibrahim, wunga henggeku nahu e, artinya sakit hati saya melihat perbuatan kalian. Pala ka'ao kai ba dou doho ka, wara supun ma nggete la Ibrahim ke. Ndede ku ka'ao kai ba dou doho ka. Fatawallau anhu mudbirin. Sehingga dou doho ma wara pada saat itu, wi'i paki Nabi Ibrahim ke ndai kesena. Pala ti kawara ba sia doho Nabi Ibrahim ke berada di dalam patung yang mereka buat. Ndadi wara ruangan ibadah sia doho ka, hidi di lao nemba kain patung ka. Ede dei pala cence ncihi kain lao Nabi Ibrahim de. Gara-gara dahu na nggete ba supu Nabi Ibrahim de, wi'i paki ku Nabi Ibrahim ke, lao patung ma mboto e. Begitu tidu wara dou, faragha alaihim, faqala ala ta'kulun. Faragha ala alihatihim, faqala ala ta'kulun. Nabi Ibrahim pun masuk diam-diam melihat patung-patung itu. Kemudian nggahi Nabi Ibrahim aka patung ma wara re, nggomi doho patung, ba bau da ngaha kaim? Bau nggahi kai Nabi Ibrahim? Karena memang wara ra toho dou si ede dei de. Ede ku kebiasaan toho ra dore ra wi'i ba dou zaman ake ke. Batu na karawi dou, dou ma musu Nabi Ibrahim to'i de. Karena wa'ur wara ra toho ra dore na aka tando patung re, sodi ba Nabi Ibrahim patung. De ba bau ku da ngaha kaim nggomi doho ke patung? Ndara ma loa si ngaha. Ma lakum la tantiqun. Ma loa si nuntu, nuntu jap nggahi Nabi Ibrahim. De ba bau ku da loa kaim nuntu ndara nggomi doho Ruma? Kan ti loa nuntu patung. Faragha alaihim darban bil yamin. Ede pu, boe sambura ba Nabi Ibrahim. Boe ka iha ba Nabi Ibrahim patung re, kai rima wanana. Iha sara'a patung ba wara. Kecuali sabua ma tiri ka iha ba Nabi Ibrahim. Ede du patung paling na'e. Ya. Begitu mai mboda dou doho akande, Nabi Ibrahim lao peso wekina. Lao peso wekina. Mereka marah. Sodi angina. Cou ma da bae ade di Ruma ndai ke, nggahina. De dou na wancuku da bae na mai kiha Ruma ndai ke, nggahina. Au da wara lu'u ba aka na to'i ne. De Ruma loa di kiha. Seharusnya Ruma ke di ma tolong ndai ake ku. Pala Ruma ra ndawi ba dou doho ede tiloan kone au-au. Tiloan au-au. Sodi angira. Cou ma ra karawi ake? Na wancuku da bae aden manusia ke, nggahina. Ngoa lalo ba dou doho ma wara. Ma biasa nuntu kiha Ruma ndai ke, wara seorang pemuda ngarana Ibrahim. Ya, mbui pu muda umur Nabi Ibrahim, walaupun umur mungkin 100, 200 tahun. Karena Nabi Ibrahim re ra ndoso re pada umur 80 tahun. 80 mba'a ndoso Nabi Ibrahim. Mbui pu to'i nde. Ya, zaman ake si wa'ura tua ni. Ya. Nggahi dou doho ma wara re, wara ana muda ma taki nuntu kiha Ruma ndai ke, ngara ndai la Ibrahim. Faqbalu ilaihi yazifun. Mereka pun segera mencari Nabi Ibrahim untuk ditangkap. Mereka marah. Na'e nawa mena di Nabi Ibrahim kan. Na ngupa na. Begitu mereka sudah temukan Nabi Ibrahim. Sodin, nggomi ma karawi ake Ibrahim? Sodi mbali nggahi Nabi Ibrahim. De sodi lalo sia doho ede loa si nuntu ne. De bune ku loa nuntu. Akhirnya oko mena ra tutan. Nggahina dei ade mena ka, wa'ur ncihi la Ibrahim ambe, wa'ur ncihi la Ibrahim. Ncara ndai ke, ncara ndai ke na. Pala ma'alum iblis, inona midi na iblis ka, mai pengaruh li iblis. Tiloam kandede, nggahi ba la Ibrahim ka, nggahi kandake, Ibrahim, nggomi rau ma baden Ruma nami tiloa nuntu nggahi. De ti si loa nuntu de lain Ruma. Ti si loa au-au de lain Ruma, ndede seharusnya. Tapi ma'alum dou doho ma egois, au bune ndai zaman ake ke. Ngaha tua de, ngaha dou loa di ngoa ra tei. Iya. Ngaha tele. Ndake li nggahin, au bade ngam doho, poper nggana ma awi na. Sodi walin de pila mba'a ra tana'o agama ita. Ra tundu maco aim sidi, dulam tundu wali maco, bune ire henggam karoa. Bune di bade kaim. Wati wali pu guru-guru ma mai tei ke sakali samba'a mai ceramah na. Ede pun cola wa'u kai piti 5 juta 6 juta ampon mai ceramah. Main maulud, main Isra Mi'raj, ede ampon ceramah. Ceramah wali na mai ceramah, wati wara wali isina. Bune ku bade kaim ndai agama. Ndede pa zaman Nabi Ibrahim to'i ne. Ndake ku nggahina, au badem Ibrahim nggahina. Kemudian Nabi Ibrahim berkata kepada mereka, ya, mereka berkata kepada Nabi Ibrahim, "Apakah nggomi doho, apakah nggomi ma ra kiha patung nami e?" Nggahi Nabi Ibrahim, "Sodi ma na'e, sodi sia doho ma wara re." Ya. Kemudian Nabi Ibrahim mengatakan, "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Ruma si ma ra kandadi nggomi doho re. "Ata'buduna ma tanhitun. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Ba bau di nemba mena kaimu, au ra kandadi ba rima ndaimu. Au ra ndawi ba rima ndaimu, nembamu. Padahal ma ra kandadi nggomi doho de, ede du, ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aka ku ma pantas untuk disembah. Seharusnya yang menciptakan ku di nemba, ndede si. Wa'u si ra ndawi re, ti loa di nemba. Lao ku nggali ndawina ruman ka, indo na ncera ndawi kai ruma, ndawi kain patung ka, ti nceran, maka cei ku batu ma sembarangan ka, nda, itu batu yang mahal. Hubal, ma bade ku patung Hubal, di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum dilahirkan, 40 tahun sebelum Nabi dilahirkan, patung Hubal yang pertama kali ditaruh di Ka'bah. Wara patung ngarana patung Hubal. Au wadu ra ndawi kai patung Hubal? Au wadu batu akik warna merah ka. Batu akik satu batu itu dibuat untuk Hubal. Rima wana la Hubal ka masa. Masa ra ka'a mena, kemudian ndawi kaina rima. Pokoknya ma mpanga si patung Hubal ma ntaru wara sanai. Taho pa da ngaha, taho pa da wara bongi na aka uma daripada ti taho patung, ndede dou ma to'i. Pala na wa'u si ra bosan di patung re, di pakin, ndawi cepe li makalai. Mada pernah ra sodi ku dou doho Bali ka, au ndawi kain uma to'i ntaki wi'i kai wadu re. Ternyata 25 juta pala ndawi mpa kain uma ede. Ede pala da wara kai patung tadi, weli patung re si ma nggali. De ndede si kaman taho pa nika wali kai, piti ede ni. Pahu ba nggalin karawi syirik de. Itu yang terjadi di zaman Nabi Ibrahim. Indo loa ndawi kai sembarangan patung wadu ra haju dou zaman to'i. Contoh be, au patung ra ndawi di zaman Nabi Nuh re. Zaman Nabi Nuh sampai zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lain samba'a dua mba'a, tapi puluhan ribu tahun lamanya. Bahkan ratusan ribu tahun lamanya. Antara zaman Nabi Nuh dengan zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi patung yang pernah dibuat di zaman Nabi Nuh ditemukan kembali di zaman sebelum Nabi sallallahu alaihi wasallam dilahirkan. Ditemukan di Jeddah. Dalam keadaan utuh. Patung Waddan, Suwa'an, Yaghutha, Ya'uqa, dan Nasra. Lima mbua patung. Mbuipu taho, pahu ba tenggo na ndawi dou ma to'i. Alum di nemba na. Maka sodim Nabi Ibrahim ka. Ba bau di nemba kaimu, au ra ndawi ba rima menam de? Padahal ndai Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma ra kandadi nggomi doho, la'o ma ra kandadi ruku ra rawimu. Ti da wa'una cence la'o Nabi Ibrahim. Dou, ti si da wa'una cence, au di rawin, lao provokasi ra masyarakat doho ma sampula ncau. Kan mboto dou ma sampula zaman itu. Nggahi ba tokoh-tokoh agama e, "Oe dou doho ma wara e, la Ibrahim e wa'ura wa'a ajaran ma bou. Harus dikatesa atau dihade." Nggahi lalo penguasa-penguasa dan tokoh-tokoh agama zaman ede, "Qalu ibnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim." Tu'u menapu bangunan ma dese nggahina. Di kai bangunan de, di tau kai haju ka'a. Di kai haju ka'a re, di ka'a kai afi, di loa kai ka'a Nabi Ibrahim. Au tu'u menan bangunan ma dese ya, seukuran 15 meter desena. Laina ra tu'u kain persada, ma moda di ka'a ake. Ra tu'u kain wadu-wadu ma na'e ke. Loa kain tamba pana afi ka. Ndede nggahi ahli tafsir ka. Seperti Al-Imam Tabari mengatakan, sengaja tu'u menan bangunan ma dese ka, dibangun pakai batu besar, loa kai tamba panan afi ka. Di loa kain lelo sekali sarumbu Nabi Ibrahim. Begitu mereka menyalakan api, au nggahi tokoh masyarakat, bale cadai jap la Ibrahim re. Indo da wa'una cence dou ma sampula. Ba da wa'una cence lao provokasi re ro masyarakat ka. Ou dekam ka. Sodi dekam au Islam de. Islam de anae, Isa, Subu, Lohor, Asar, Magrib. Ede pu badena. Lao ku tenggo cencena. Au ba telen ka. Ndede di zaman itu. Tiloan kau agama. Karena tiwa'una cence la'o Nabi Ibrahim, dia provokasi orang-orang yang bodoh. Sehingga dou-dou ma sampula re batur nggahi tokoh agama ren, malum Nabi Ibrahim mbui pemuda na ni. Begitu mereka lempar Nabi Ibrahim ke dalam api, au nggahi Ruma aka afi. Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, jadilah engkau dingin dan keselamatan atas Nabi Ibrahim. Busi pu afi e nggahi Ruma. Di loa kain salama la Ibrahim re. Poda-poda busina. Laina busi di wewe kai. Laina pana di ngga'a kai. Tapi busi di loa kain sana. Fa aradu bihi kaidan faja'alnahumul asfalin. Na ne'e ku kecelakaan di ru'u ba Nabi Ibrahim ba sia doho ede. Tetapi au ma ndadi, ternyata kehinaan itu kembali kepada mereka. Ede pu Nabi Ibrahim ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiwara ma ne'e batu Nabi Ibrahim. Tiwara ma na'e ujian dou ma kalampa ra karawi ma taho e. Indo na loa da raka ujian dou ma kalampa karawi ma taho. Sataho-taho Nabi Ibrahim ngge'e ti imbi ba dou ta. Ba bau ndede kaina? Karena taho ra wa'ana. Ndede lebih ita doho kai ma batu samancihi, pasti wara ujian. Terutama di keluarga ndai ta. Contoh Nabi Ibrahim akande, cou ku ujian, dou ma tua monena. Ede si ma ndawi patung re. Terkadang di dana rasa ndai ke, ana nde wa'ur lao sekolah di pondo, aman ku dipimpin do'a toho ra dore ka. Itu terjadi di dalam daerah kita ini. La'o toho ra dore rau ndai zaman ake, tilu baka rau kadang sarunden. Au bune tola bala ka? Kan tola bala niki ganggu eda ba mada. Di bali cadi bala ka, berarti ka ku supu pala dou ta di ka. Ede da lu'u ba aka re. Au karawi turu karawi, ndede eda mada sarap dou mputi bade ku awa kore. Nggahi poda, nggahi tidi mada lalo. Ita doho ke tola cadimu bala au bale cadi kaimu oi bongi ake ke, bongi monca pa bua ko. Wa'u de baca wali, au ncau kombi ku baca selain baca Qur'an re, wara ku baca kandake rau eda ku. Hamba wei, hamba de au baca nake. Tiloa ka, kone mada dou Mbojo ma ranggana ese Mbojo ke tiloa ka'o. Sodi mada au ku artina de, tiwara ma badena. Au kombi nggahi seta ra jin to'i de suwa'a menan. Wa'u de bale candi ra oi re. Nggahi tidi lalo ba mada, ma ne'e supu dou ta di ra. De na tola wali bala ta di kaina. De ta di wali na. Na bade wali si, kombi na ce'e ele wali ake. Dari zaman Ibrahim sampai sekarang, au karawi syirik ti lu'u ba aka. Ti lu'u ba aka. De bune ku loa lu'u ba aka tor dore ese doro loa ke taho ntadi ra ntedi. Lao raho aka mada oi loa ke taho ntadi ra ntedi. Au ku kuasana mada oi ra doro ka? Itu yang ditanyakan Nabi Ibrahim dulu. De au ku kuasana patung doho ake ke? Wara sabua dou, nana ngoho ka awa Sambawa ka. Pala sabua dou ake, kangoa ncau ba mada e. Aina dahum di seta ra jin ari e. Seta ra jin ka ra dahu wa'un di ndai santoina. Au wara kai iso aka dana ra dore ka? Gara-gara dahu ulu ndai, ede ku wara kai iso re. Nggahi dou awa Sambawa, wara sabua dana ra so ka sa'e. Tiloa di bo'o wea haju beringin kan nggahina. Babau, na made lalo dou mbo'o re. Wara senso ka umam, wara senso jap. La senso podana ni, de mai ngangom de, de mai hean uman, de hean wa'ur senso nahu uma nggomi nggahina. Wati wara ja supu, wati wara ja madena. Tiwara na. Na mai ngango, tetap mai ngangon ma ndede re, pala katenggo iman ndai ke tiwa'una. Ma'alum saramba main ma ndede nto'i de, ra to'i ngicona. Na'e kai tutan ka ba ra dahu ndai ake si. Bune ku cara dahu ndai, la toho ra dore. Dahu ma na'e poda ore ni. Bau la toho ra dore ke dou, karena dahu nu kan. Na dahu di ma lampa ra ma ngemo, na dahu di ma ntu'u di haju, na dahu di seta ra jin ku. Bola mu dahu di ma ndaka kere la'o ndai ake mulia. Tiwara makhluk di dunia ake ma lebih mulia dari manusia. Satenggo-tenggo na singa ra harimau aka wuba ka ti disa londo awa dana manusia. Bau ndede kain, na dahu di manusia ku. Wara ke made manusia aka wuba ra la hako ba ndai mpa. Pala na mai hako si ne'e ra dana rasa tiwa'una. Konen sangau-ngau na wawi ncuwu kan, mai hako si ne'e ra rasa ke. Ndede li makhluk mulai bune seta ra jin kan. Ti disana. De ba la toho ra dore ke ba ndai. Ede ku berani Nabi Ibrahim to'i de. Itu seharusnya yang kita lakukan agar kita mendapatkan di dunia ini kemuliaan, di akhirat kita dapat surga. Ede ku tujuan ndai ke. Kemudian karena ditolak oleh semua orang, tiwara dou ma ne'e batu Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Ibrahim ke nggori ntauna wei re ti ntauna ana. Kan ti ntauna ana la'o wei pertama la Sarah. Tiwara Siti Sarah de, la Sarah ku ngarana. Siti re tangara dou doho Melayu aka. Siti Saroh, ngaran de la Saroh ku, atau la Sarah. Wei si ma gaga. Wati ntauna ana. Sawatipu tua wei de, na usaha jap Nabi Ibrahim ti ntau-ntauna ana. Karena tiwara dou ma batuna, tetap raho ra pamaon di Ruma ka, "Rabbi habli minas salihin." Ruma e, mbei to'i pu la mada ke ana yang soleh nggahina. Ana ma taho. Padahal ti ntauna ana wei ke ti ne'e pu rahona. Ngoa ba Ruma ka wei Nabi Ibrahim ke mandul. Ndede lim nggahi wei Nabi Ibrahim ka, "Saya ini mandul." Wati ntau ana. Tapi Nabi Ibrahim tidak pernah putus asa rahon di Ruma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngge'e pu rahon ana, kone na baden wein ka wati ntauna ana. Ternyata ujian itu membawa kepada kebaikan. Begitu Nabi Ibrahim terusir dari Palestina, dia berangkat ke Mesir. Sampai di Mesir, eda angi oleh Raja Firaun. Raja Firaun ke raja na karonde, au bune nggahi ndewo jan karonde. Karonde induk sembarangan, karonde pabua wei dou ku di ne'ena. Makanya dou ma ne'e ncau wei dou zaman ake bune Firaun zaman ede. Hati-hati, ma karonde ncau labo wei dou. Firaun ai zaman Nabi Ibrahim. Wati ne'e walin ma sampelana, ne'e pabua wei dou. Begitu ringa ba Firaun ke Nabi Ibrahim mai labo weina ka kota Mesir e, ou na ka istana. Sodi, cou ede kompe ma Ibrahim? Saudari ku nggahina. Pehe wali saudari, ti disan ganggu. Ma pehe sira wei re na weha lalo ba. Ede ku tere wali kaina raja di zaman ede, waras tere na. Ede hati-hati ita doho mbara, ma mbui si paca'u wei dou sama Firaun ede. Ti ne'en dou sampelana, ne'e pabua wei dou. Akhirnya Firaun itu tahu kalau ini adalah istri Nabi Ibrahim. De na isa lalo. Au caru cerita, oh, isa lalo. Masalah. Ya, ya. Begitu Firaun ini tahu bahwa ini istri Nabi Ibrahim, na ne'e pabua kaiku wei dou de. Akhirnya ne'e na ganggu ti loana, ne'e na perkosa ti loana. Au bantu ba Ruma kah? Gara-gara ti wa'un ganggu wei Nabi Ibrahim, akhirnya Raja Firaun mengaku kalah. Mbei ra hadiah seorang wanita yang bernama Hajar. Karena wa'ur ka'o di wei Nabi Ibrahim akane, ake sebagai tanda bahwa engkau menang. Tanda aku kalah. Mbeina dou siwe. Ngarana la Hajar. Dou siwe tersebut dijadikan budak oleh Saroh. Nah, oleh Saroh, budaknya itu dinikahkan dengan Ibrahim. Ede, itu menunjukkan bahwa pai ra wati kanggenta wei tiwara nabi pala ntoina. Ede ain kancara dou ma kandenta wei dou doho e. Waras dou Islam kandenta wei, kawara lalo zaman ede, tiwara agama Islam, pai watir kanggenta wei Nabi Ibrahim. Ede di kawaram. Wara ibu-ibu tari, lembo ade ibu-ibu. Ake malum cerita ma podan induk cerita ma cowa ke. Pai dara nika wali Nabi Ibrahim, tiwara Nabi Muhammad. Tiwara nabi di batu ndai. Ngaha caru kajian kami, wa'ur ba Isa re. Taib. Begitu Nabi Ibrahim nikah dengan Hajar, baru dia dapat anak pertama yang bernama Ismail. Bara gara-gara cemburu la Saro, cemburu wali wei pertama ke, de ba bau ntau kaina ana la wei kedua lao nahu tiwarana. Eda si ba nahu ana to'i ede dompo tolu ba nahu ana nggahi wali ra. Ede la wa'a kai Nabi Ibrahim aka Makkah wei nde. Ede wara kaina dana Makkah ka. Ntoi indo wara manusia ka di Ka'bah ka tiwarana. Pai dara cemburu la Sarah, wati wara dana Makkah. Ede na wu'u si para wei ita doho ma wa'ur nika wali, ain ipi kapoda kai ade kau para wu'u. Kombi itu bertanda kebaikan di ru'u ita doho ta. Nuntu mpoa po mada ke tip karawi ku. Ma wa'ur karawi kalembo wa'ur ade. Karena cemburu mereka mendatangkan kebaikan. Contoh cemburu la Sarah, wara lalo Ka'bah ta aka la Haji ke dou. Pandede ti ntaun Ka'bah. Ede ku wontu ke Nabi siapa? Nabi Ismail. Baru setelah itu, Nabi Ibrahim antar anak istrinya ke Ka'bah, balik lagi ke Palestina, ketemu lagi dengan istri pertama, nggana ra wei pertama, padahal wa'ur tua. Wei tua ne'e nggana dalam umur tua, ajuzun aqim, nggahi la Sarah aka malaikat ma mai ya, nahu ke dou wa'ur tua, ti loaku nggana. Au nggahi malaikat, Ruma mpa di ma bade, poda nggana na. Nggana na anan ma ngara cou? La Ishaq. Ede ampun ntaun ana Nabi Ibrahim, ede ampun wara anana Yakub, Yusuf, sampai Musa, sampai Isa, nabi terakhir dari Ishak. Kemudian Nabi Ismail sampai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ede ku cerita kehidupan Nabi Ibrahim alaihissalam. Orang yang bertauhid kepada Allah, kalau kita melihat cerita Nabi Ibrahim, mendapatkan dua kebaikan. Di dunia dia diberikan kemuliaan, di akhirat masuk surga tanpa dihisab, tanpa diadab. Itu yang kita inginkan. Ede di ne'e ba ndai di dunia ake ke, tiwara ma kalai. Kau para wa'a dou kafi hartam ore ka. Penting ndai taho ruku rawi deni labo Ruma. Ncihi di ngaha ra sanai, ncihi di ngaha didisa. Kemudian mati dalam keadaan membawa Islam. Ede di ngupa ba ndai ke ni. Ina ja'u ma na'e di ngupa ba ndai, ede di ngupa. Kombi ede loa sampaikan labo mada, karena waktu Isya sudah tiba, adzan dulu, pea si tanya jawab. Sambea wa'u, wa'u tanya jawab wali. De na ntoi ke dou ke? Iya. Taib. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.